Matamgi Manipuri Wari channel asiba tabiriba khwaipam namakpo taram nongcheri ngasi sumahau sangong 21st Centurygi Machaibemma Nepal suba tangkak amok putuna langcheri mayam punna taminarasi Mathauna aduki matik chinakrabagom leiribasingdo atopada mame chungthokpa sangnade Bredenso sangthanuda yenglibado magi tangai phadraba mathau amani hamjiki oina oiriba Machaibemma mangaling mana Breden thamlakliba miting aduso tangai phadraba Machaibemma amagi jeksana yengba mitingi takbani wangamna mangna phamliba sangthanu piyainu amadi punsiba ahomgi warida nukmi yengni nungaiba monda amada macha sangna nokpada maso hangnaruba tawda nokde kari ahenba marambo leiriba punsiba piyainu amadi sangthanu makhoi ahomna makhoi goiba tonganba warigi sangsar mada atopada mamit lekai koiba sangda mathau aduk chinbani chawbani midek fam leite wangamda hangatna yengba magi matik natte chap manana mangalai madaso hangatna yengbagi pangal oide lairiba mangda phamliba sangduda mideng fam thangge hairabaso Ningthouji mamangmaktada Machaibemma bu yengba mapaiba ngona kari haikini kijabana yengba ngamde aduna chawbagi mitki miting famso Breden de hektarore ngasai heka khalakpadagi aduk manna yengliba sumyengna mamitingna ningai tangnunglakpagum pisum ani khajik suklakpa pomnamak oribani chawbado yarese nakhoigi warido ipa wa haige wangamna hairakpani wari sanaramba homdo wangamda loina miding thamlakli leiriba khudingso ngayang mathaudagi pathaduna wangamde ngakle wangam punsibaga piyainugada Breden bu hana masak tagli sese mangda leiriba nupa majaseni aina haibado hanana Breden gi wari sanduna leiramlabagi maongni majimaupa anidu Breden denglakle punsibagi mitengna manung hotna yengba manba miteng ama aduga piyainu gi mitengna nokfet tawna irang pumbi amana yengba miteng amago Breden su yenglakliba anidu da nokfet tawsilli mideng singdu gi pokum pibugo singthanu su piyainu da mung yengi Breden da mung yengi maithongdadi sawningba khoirangba harangba makal amatagi mamita halakte wangam punsibaga piyainunga bo amo Breden masak tagli makhoi ani sida aigi nungsiraba marupki machani magina punsiba aduga magina piyainu aduga aigi khunchigi oina sanagi thabak thauram khudingmaki poram punsibana loina tawbani aduna nangna mafamsi thadokpa haibase mabu khangendaba yadabadagi aina mabu kauduna khanganbani punsibana nungju pantha yorokpagi haujikti hi thauduna chatpa yaro ireikal imaido ipom naigani aduna thani mukti ngaidaba yaroidore iba mangalai mana thani adudagi hena thujinbadi yaroidro aduki matik thuna Breden bu mafamdudagi thakiba pamagi maongni mangalai mana hairakliba maongdo thamoiduda aduki matik chingyari takpura natraga atopa maram ama leinbagira yagani thajade Machaibemma hauja nong lakpa hore aduna ichagang khalani ipakta himai jomba ngamoi irakna duna thawai mangba tamba ngamde adudi thani gi matung adum chalasanu lambida khudong thiba nangdanaba aduna phareda leigesu laitho daibo ado haujik ibong nathanda leibada nungaidadi akhoi gida leiruse ibong nokmi hairakliba wado karino mayamna hairibaduga manandaba surama yawre Sordaga atha khangbanara sangthano Bredena kari khumlakpa haining lakle artha mani mangi miting duso marau leina yenglibani mideng du khangbanara Breden nofet tawna khumlakle yaranida sida leibasiso yamnungai Breden se nupa masan wa ngangna bada koide ngangning mangang bada ban leite aduga luna tinamba magi magun khangmini pisinga loina bada so yam chami friend oi aduba tongan mamideng ama nupina yenglakpasini mana yam hainadabase samna hairanga haujik piyainu ni yengliba mitingdo hai ibung na nungairadi adum layuda adu Machaibemma ai handakti Machaibemma ginakta toina koirani ko sangthanu maithongda topa mamita halakte hana gumnak minakmi aduma khomlakde lau kaidoge kanana thingene thingde lakmandana saurakadrana khaliba punsibada maraktuda yepsintuna phagidawdun hairakle
Ipa ibungo akoi pi ainu se ipa gina ga thamjaro. Adoga Machaibemma da aigina toina thamjaragi. Wangam da nokladuna hai aduna paradran hai. Braden do kadom da kinu khangde khoido do khangsau songningki. Dongnariba maong gangnariba wahi singdo ma pran chakne. Phagi oirabasu magi thamoi de yuri maram khangda. Phamlambadagi phuk haugalakni aduga wangamda onsenduna hairakni. Ayamu chachakhrage dode. Mayamna tingang yengi. Ningthau amagi mamangda ningthaugi ayaba yauda haugatpa taunadaba thabakni. Adabu Braden de wahaidu hairamlanga paukhumsu ngairamdre adum sumangda kumthaduna chatkre. Mangalai mangak ninghauri wangamdi sauningma matau ulakni maithongduda. Singthanu mapagi asawa mataudu ubada tamna phatharaduna hairakni. Ipai bunga khangdaduna daini. Asawadu phathabiyu. Nachana asikumamta mangonda takludi. Jawa sumarakti epsinduna hairakni. Saubiganu ipa asawadu phathabiyu. Wangam asawadu tamna phatharakni piyainu dinuk minuk dauri. Magi thamoina Braden bo ahan bo mamagtada apama pokre. Amukta phangdruba ihulama Braden ubada phangkre. Wangamna phare dudi. Ipagi panchiba. Ichan hek chatpa yamba matang lakpawda ipada pokpiduna khangalau ko. Pani ba nacha sinjagi. Jawba nangna nupa macha se chatri phawba asoi ngam yaudada khonsida lairiba pumbana khulanduna lakpani khangdanaba ningthina seno. Jawba mako khajing nomladuna khumlakni. Pani ba hainaribadu da singthanuda jaina ama dipiri. Kari maming thoni khangdriba jaina ama. Kanana sa jaina do udana balot chelle jimbagi sanjin maminok amana. Ngaya wari watay tawramlaga majimau pani doso andumak hankre. Makoy ni nahik hankibaga jawba Braden ginang talagli. Braden magi pamungda makong yantaduna pamlanga layrami. Jawba janglakpo bada soramung tang hondo I asawba khoirangwa pomba sorduna kamthokduna phathabago. Ibungo ipuga wari sasi. Kay wari no pupwa. Jawba Braden ginaganda tamna pamthara I aduga wad hairakli. Nang khonsida yamdrabaso matam kharadi leigadawri. Adunay puna haigadawribase munata. Braden sutari haibako mangang tunomli jawa sawado makha samtharanduna. Akoigi khonda kanamtana nangbo khonsida khudongtiba thoktuda tanglabani kananasu khangmanati. Masida khangliba haibabu ipa Ningthaugi imung ai chingleima. Aduga ngasi laklamliba majimaupa anidu khangni. Ngasi phawda jawbaina khonsida poklakpadai khonsida kanamta kholalakdri nangnatana. Aduna karigumba khonja singsina nangbu kholanglapani khanglabadi akiba pokani. Maramasina akoi nei panang thongna kanadasu khanganda leinaba singmani. Aduna thani se khonsigi khonja saduda leinaba hotnasi. Akoi khonsidadi ipa Ningthauна pumnamakki mapani. Aduga Ningthaugi oigi lamdang oibina pumnamakki imani. Makhoi anina yadrabadi roide. Aduna nangna khonsida leiringei ipa ima anina yanaba chalo. Pumnamak ayaba lawgadabani Ningthaudagi. Braden munna thawai yauna pungning choithoktana tari jawbagi wado. Jawba sawado makha samtharaduna hairakni. Aduga ipa ima anigi thawaini Machaibemma singthanusi. Aduna Machaibemma da kalakpa mihongba miding yengba yade. Pungning phathagadabani. Tungda thamoi kainaba isana khaksalloidabani. Braden nganglap yengi jawbada. Masana phawa gyan tajadriba masagi thamoigi marolbu jawbana irai laina urabago ipongpongna hairakpadu mayam ngaklure. Jawba phamnambade hawgatuna hairakli. Phare phare pothar. Aisu ipagi nakta ngahakta leirugi. Thokre jawbado hainingba singdo amata wata hairamlanga. Braden gyan mentada tumin mangduna phamhauri. Numidagi chak ising uraduna singthanu Braden ginakta lagli. Adubu ngasidi mana changnakpada imungna Braden du leiramdri. Kadai chitkrabano khandana jaktu imungna thanamlanga mapana mung thorokli. Ama mamarakduda Braden du ude kadai da leikrabano. Singthanu mangolda leptuna khonjaldu kaya haudana tablakna kauri. Tamcha Tamcha kumlakti kanamatana mana kauribadugi pakhum pirakti. Singthanu imungna mung changduna makhota maina mama painduna mung thorakli. Amugtanga kaugi khanduna mangonda leptuna kauri. Tamcha Tamcha Handakti yumgi nakandagi pakhum mama pirakli
Chakdo thamamaga chalo. Sangthanu tarakliba khonjaldugi maikairomda mainamdu paidona prap lai. Yumgi yana khagi darida bredan phaklang ngaradona tamin phamlamni. Sangthanu prap changsandona pairakliba mai makhada thamni. Aduga pakhatpa mataw ulladuna hairakli. Tamcha kedorage amuk narba sida kedorino. Bredan mamet ani don khalakduna Sangthanu de yenglakli. Tanjadu Nungcthoi kitang kalapna silai. Nakanagi maingan piramba maidumasu angawa malangduna muthat pikre pumnamag pumamamli. Mafamdo amaga unabada wari. Bredan tapna kaurakli. Sana. Tamcha hawgalo may sumankri imong jangasi. Bredan majiling de mangagturi thangatuna Sangthanu de yingli. Mayak sengdraba limli haibada mangkhangba ngamliba sakamdo. Sangthanu su kauri hawgalo janglasi haiduna. Tamcha hawgalomi jangasi. Kedorageba amamba sidana thanda. Leram ay may lawrugi. Asi haiduna jatki haina mamay lithokpada nakanda laymaydagi khare hengatuna leiramba urama do khudi thiduna dosilaga bredengi mangmaktada haitharakli. Bredendu tukrani pakhatpai kaiboy haiphet masad hawgatuna ngagloi. Makuna Sangthanugi pukta konbay ngakboy tubadi tu hawdri. Ngayagduda turani pakhatlingai anidu menman tahawdri. Sangthanu na mamay nan kalakpada Bredendu magi mamay managda yamnak na layrambaduda kangprek kangi. Amuksa kangbagi maninghan gitawada urudumaktada amuk lawshinduna mangdadu gitawrambado tunglomdoina long haithagitaw. Breden Sangthanugi pukta koliba makudu thadoklaga atopa makut amana tunglomdagi oina kwangwayda kolai. Aduga khangjingsanbada Sangthanugi masada magi hakjanga tapnapsinli. Sangthanu sa pakhatpoy kariboy makut aniduna Breden gi thabakdura thamduna masado kharangak thokna bahotnei aduba Breden hena chena konkibanara natraga Sangthanu na ayaba pibanara inthokpadi tawkhije. Tawriba matawduda Sangthanu gyan mangli. Jonglama miholgi khongjaldo araiba makai yangna jongkhalakli. Nakna lepnuba Breden so Sangthanugi miholdo makhol taramgani. Sangthanu dara mihol jongliba. Natti. Breden so miholdo kalap jonglibani. Amama marakduda lawsanpham khangda imumuna uriba magi mimangda layriba. Sangthanu do hena phajaraboy wakhalduda ningli. Amama marakduda anido masakti unada imumuba maithong aniduda yingnaduna ngahak walang ngangda tuminle. Ngayagduda sangsar amani. Makoy ani khaki oiba manglangdi sangsar. Midnawba phangnadrabaso thamoy anigin mitdunade asengba saktamsingdu ihohuna unarabagom amambalakduda yingnariba. Ngayak anido amana amada yingnaduna minit amarom layraba matdong Sangthanu gyan khangnaglai. Yingna mamit anido tamna makhana laythakri. Breden gi thabakduda thamlamba makutdo khajik illi. Mana ilakpaduda Breden so wakal khangnaglai golibadu tapna thadorai adubu mitingdu madi hongdi. Mangalna mapungphana ngalamba mafam ama oiramlabadi Breden gi mitingduda Sangthanu thamoydo anawba mayaya mahaplamgadabani. Aduba amambana maikaibu mamamkibana madumadi uhankidre. Sangthanu su kajay anido hayay amunbagom ngangsanlambani. Aduba ikaybado amamamana nujagi maithongdu madi magi marumda lothandun thamkri taibung kana uhallaroy matango. Sangthanu mamaydo tamna laythokduna jatkedawi. Breden tamna mo hayrakli. Phajana chalo tuni. Sangthanu su amama marakduda aron miminok ama tawkibani kana udrini. Mamayda laythokdabi ngaso atapa khonjalda hayrakli. Tapcha su jango chakcha tholaga pothawro. Breden hairibado khumbagi mahot Sangthanugi khudangdo maduna pairai aduga yum layriba domduda mana mangthaduna lai. Sangthanu su tumin matung inarakle pairiba khudangdo so thado o hairudri. Anido mangoldagi karakduna imunglomda janglakli. Lamyayda thaliba masiba panongi mangalda ngasai makai uge phangnudraba masaksingdudi unari. Breden jangsanduna phanamada Sangthanubu phamhalli aduga maso Sangthanugi mangda lebakda congratulladuna phamtharakli. Munni yengi Breden gi tenjaigom thawraba mit aniduna Sangthanuda jadabu makai. Midingdu second ama phawwa mijanaba ngamduduna Sangthanu mamitu laythaduna laymaidingduna laikre.
Braden meeting no mifam hongda tapna kaurakli. Sana. Singthana sumamay non thaduna tapna duma khumnakli. Kay haige. Braden haining ba kaya ngasay nagi phongatuna thamlamba ko tapna wa hai ba haurakli. Aise yam ole. Numit kharani sida ay yamna ole. Thajadaba ngantani. Ase ngona thoklise. Ponsida mihauba karino khanglamdabani. Adubu kadhaida kino khangde. Ay mihauba khanglakpagum tawre. Thamoisina apama piyu haida ningai tawrapagum tawre. Adubu ngasi phawda Braden gi thamoina pambadi thongdana tokpa yaudre. Ngasi gi thamoina piyu haina tawraklebani ngaise. Ahan boida phangloidu haibagi mipaiba ma poklakpagum tawre. Hanana pamba yadi haina thingma thamlurba pot amada aina namdana pamsalubago. Iral loiba yare khangna khangda aing iral oininglubago. Masi karigen nang khangbrasana. Singthana nanthaduna tamin tarambado aroibada. Mangondoina wahangoina hangjalakpado da tapning khalai. Braden nga sayeng hawa miting do hangamdri. Singthano kari khomni wakal thokdri. Braden na mangonda tamna hanglakliba wahangduda mabu kari bokom pihaningliba haibado bangi kok machaduna lamba phangdri. Tingak mit ani do ning lai. Singthano na amo mideng do na wangam hangli kari bokom piyo ge haibago. Braden meeting do gi arta khangbanara natraga pamjaba bokom mama mideng do de magi wakal do na sagat do na harawribra nokpe tawrakli. Tanjadu da nogliba minok do na wakal da khajik ngalamba mengalpamba minok do na nunglai nungsut on do na pomnamang muthat bikre. Singthano gyan mamle. Yumdhalo ay thilura. Nukmi daw na hanglakpa wahangli. Singthano yarani maadum hanjaki gi haibago makokto nagyata phat hai adug hawatu na thokri. Braden wakal da thokriba Singthano da nukmi yang hauri. Somda Charles mani amadi Ningthoi New York da langtringai Asia da makhoi gi business ka mari leinaba lamsingda hana changnanaba haiduna manin haibadagi makhoi hawjik China da oina leire. Ahumda magi mathau tongne Charles na foreign country singa tongnaba makhoi gi business ki thabak koding mak mana paibani. Aduna namba thabak jutba koding ma jene aduba haiba yaba mana takpa yaba haihalanga tongana makhoi gi business partner singa maninga Ningthoiga meeting tawi Charles yohandana. Charles maduda thoini khanjalundri mama mapani na tawribaduda mana mugetchin batawrudri taw haiba mathaudu makhaktani mana tawribadu maduna loiri magi. Tabag halaglaga pathanaba gana lainaba matamdone. Manisu maningi thokpa haifam thokpa wahai khara machada magi nupida haiba nattana walan ingangangde. Lairiba khongchatugi khongloi uriba makhoi ani su chap mane magi thokpani. Manina fonda mapaga mananga wari khara sane aduga Charles na machenga. Ningthoi di matang sida kanamta ka wari sananing mupokte aduna ma kanada so ansunduna wangangde. Tumin mathauda may ansunduna lay. Yariba makai masana masambo tabag bijana ba hotnabada hawjiki oina magitangay phadraba oire. Bani tumin phamli masapumba phamunga tainaramba wal aduda ngathaduna wakal manungdadi angawbani. Ngayak thabak ketegi khallurabaso lorakpada majaba ningsingdaba yaungde. Nungsiba majambo ningsinglakpa khoding angawbon bani. Ngasiso ningsinglai matam amangi magi nungsirama machasingi matawdo. Mitmangdo urei matamduda yengki manungai mukum haido. Bani Charles amadi Braden sofada famduna karino file amam pairga yengi. Matawda puning lupna atopa wakalamda tuithokda. Ningthoi tray mo da juice glass mga hapda na puthora aduga mangda lairiba table duda tapna thammi. Mapa macha ahumda tray thambagi makol khajik thokpaduda jammanana Ningthoi ding khalakli. Ningthoi nokladuna ahumda da hairagli. Kaino ne hey chak manana ging lei siba. Ningthoi do ngang duna juice glass ama lawduna manina lali adudagi machana pa ani damo mathang aduga masu changsinduna maningina kanna famthai. Bani juice do sip ama chingnaga mayam do da hairakli. Gasidi ensang hawam chasidana. Bani nensang hawa chase hairibadi midai ensang chase hairibadi. Charles ka Braden ga do harawma do ulakli. Hoi Jasi Natano Pani say harawma da lord. Moina pamen sang hawba sidi kaida hairune. Pami kaino Mama jagem pomba uti
Adai iromba loi hawi kaino. Aikoi mitei enchang di loi namak haw. Aina Manipur chatningbase enchangi matang adam yauribani. Charles Bradengi wanduda khangnung thorei Manipur gi maram gi wari imta samba yade. Mana chatningbado chance lauduna hekta haihawbasina magi mathawni. Yari. Ado nangi exam duda karam kan taraba. 2 months mukta ngai. Ado baba ai exam leibaga 2 months holiday leibado. Ai abogoi manakta chatoini ko. Mani Bradengi wadu khomnakti justu thangatuna thai adoga atopa wa amada thaidoktuna hairakli. Icha thoibido kouthoroin he Ningthoi su macha ma kauna ba haugat ke tawbaga Elina makuta phone dumaga mathakti lauraga chen tharakli. Tamcha akoi pupoi phone tore. Braden ga Charles ka so famlamado haugatuna majangi nangta changsil. Elina makutna pariba phone do haife thangali video call. Phone gi screen duda puire sakhi ma dilingjalgi mami tari. Charles na pupu kakade. Leile. Isu singdi chak isinga charabo. Thong duda pupu akoi sidadi ayukni ngalli. Braden gi wadu da Shakina. Akoi di shomda tumna bana tongnare dana. Elina na chacha kain changchage. Pupu na kangsoi chaningi na ne kangsoi na thongi. Chacha aisu chaningi. Pupu ai 2 months ada leiduni ko. Adum leigi ka leira rula o kaidaroge 2 months khak na tabida. Mani do hawgalakli aduga machana pina pariba phone do lauraduna manoina pai. Mana phone screen na thorak pa hek ubaga lingjale khara chathokiduna leikre mani mapadon chinduna hairakli. Baba hoidi ana hek yaudaba natro. Akoi langamdi thabaga dum chalibra. Yaudi. Nanau so thabada mak chali. Imadi. Aisha na tin hai. Ado isu thoibadubu tasengna lak tawribran hai. Braden mapana khumbanang dringai mana chungsinda khummi. Lakduni abok. Poirei masumayam gi matongna machagi matongna nukmi yengli. Aduguma imung amagi mapung phaba wahan phokleiba imung ama poirei di amna pamjabani. Adubu machanapa ahan mathongna yandaduna mapung phaba imung amadi oijri. Manigi imungdu ngayagduda pumlanglangni. Phone do amadagi amamo munduna mayamdagi marakduda mani suyauri angang machangum machasinga phone manabado. Mayamdagi matawdu Ningthoi sitha nogli. Mapi taramli wakal tarakpada mandi. Makuna mamaido amugdang pulam nanthaduna jindagi nungsa sorama kamthorakli. Ningthoi su changlakli changsanuna phamung machida tamna famthai aduga mapurei bading duna hairakli. Tamo akoina dawri masibo chomlibra. Mani makokto waldu da ngatharanga mamet oishinduna lei khomlakti. Ningthoi su tamna makha darakli. Hayeng khoi chawbana khanglaga mama mapai ba khoibo warau khradi kamdawni. Ma boso khangan bana chumbo oroidra. Mani ngatharama masana tamna tingkhalai. Aduga Ningthoi dinglakli. Kashi tawroi Ningthoi waganu. Makoina hena haraugadoribani. Makoina pamjabadumagni. Madu tawbani kashu khanganu. Ningthoi wa makha tajadri tumin phamung kakhatuna hipthakre. Mani shunghang phamlamnang hipthakre. Somduso singthano mamai mamingang sangangli. Punsida tawkidriba mawang ama tawrakani haibagi thajabasu leirudraba thongdok ama ngasi masamakta thengnari. Ngasi phawda kanagumba matana magi hakjangna thengkibadi lairadana sokpa phawba leikiba natri. Adubu ngasi sokpadagi hendoktuna mabu chena konba sawgadra hairaga karigiduk ikaiba. Mayumda lakraga magi kana chinchilai bedangi chang pitringai mama mapagi chang hanana picharamlabani. Madi halaklaga chagi haiduna hairambani adubu chaningba poktrema. Mangalema masana chingnaba mapokre machagi matawduda. Bradengi meeting da mapuribada karam tamsike wakal lising khalli mikup khudi. Mipaiba phawribani mamawing bisi. Nagsinaki gadra khanna. Adubu miparibado singladra khanna ngasina hena mipairi. Machabu chayduna ngangdawso mapana ayaba piri aduna ma chayba ngamdi. Wangam nakanda hibli tumbadi tumthadri mangalay makhangli matawdo. Wakal mon khallaba matung tapna kawragli. Ipa
Wangamaga nupidi ngai kari haingi haibago. Mangalay masuloy na haidraba makso jungnariba kharadudi hairagi kanna tapna hairagli. Ichase lamlan basa kangdaba kholalakba sige managda nagna loy na hanbase aidi kya pamjade. Ipani chase khara haibiyudo. Wangam wakal khanbagi maungda ngaihakle aduga tapna hairagli. Aisu khalibani.